Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio Philippines, started time las 9:29. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action at Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Walang patid ang gimmick pag ikaw ay very lucky. Sabado night, sumuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado night. Siyempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado night. O Sabado night. Sabado night, ito'y bigay sa akin. Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Night Patrol, News Report. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalabati region-wide, mga palangka kita sa labilin isa ka oras, 27 minutos. Hoy, karong adlaw Sabado night, ataw Sabado edition. Bet sa 25, Sabado na mga edisyon sa inyo siling palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa atong siling news team. Ato siling mga correspondent. Paliwat naman nila siling pagdurong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, letter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa atong sining kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of
course, ang ato sinimata kag dulungan oras sa kagabiyon. Ang ato sininga Patrol 2 Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyo sa pila kabahin sang Metro Bacolod. Ato naman liwat, himulsuhan. Ato naman liwat, bantayan. Amat-amat nga pagdalom sang kagabihon. Ano man nga mga eventualities. From where the action is, ara si aksyon, mamang, ang dipensor nga mag-responder, back to back sa aton nga piloto, aksyon, papang, Alvin Graba. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal kag update sa balita international. News Center sa Aksyon Radyo Bacolod pang Sabado night. Builog nato ng puwersa ni Aksyon Marlon Hinabaya, si Loverboy. Obda makita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control. Sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri kay IT expert, Sir El Ray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, Builog manaton ang puwersa. The broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagatang kurmana Aksyon Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras 24 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Unang kabayan sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaarawan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig ni siya bali limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa aton lawas. In short, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amoy ni ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule. May 7 ka mga sangkap: turmeric, saluyot, balunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. A quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang BFAD. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining kasiram, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Evergreen Herbal Capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! My God, I hate trucks. Hindi mga bayan sa ato sa pagpakalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea.
Maayo man ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa balatian bla, asma, kag diabetes. Inibangog mayara ini siyang ginatawag natural treatment. Ang mangosteen nga mangin normal ang glucose level sa imo sining nga lawas. That's why para nga malikaw ka sa balatian nga asma, malikaw ka sa balatian nga diabetes, inom kita. Adlaw-adlaw, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa inyong kapagpanaklon, padulong sa grocery store, lista ha, para hindi ikaw malipat. Ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Namo subong sa mga aktibidades sa aton nga mga banwa kag syudad, buwas gadlaw ti Dinagyang Festival sa Iloilo, no? Subong yang adlaw Dinagsa Festival sa Cadiz City. Sa panukoy ti may ara sumundang gidapatigayon nga Miss Gay Lamhitanay Queen Pahanukoy 2020. So, halos mapuno ang gym dira sa barangay Panukoy tungod sining kahiwatan sa mga LGBT. Miss Gay Lamhitanay Queen sang Panukoy 2020. Nagapadayon subong dira ang kasadyahan angot ini sa First Lamhitanay sa Pahanukoy Sinulog Festival 2020. Was kadlaw ang aktibidades sa barangay Panukoy. Alas 6 ang aga may ara dira nga Zumba sa Pahanukoy. Alas 9 ang aga ang pottery making demonstration. Kag buwas sapon alauna ang Sinulog Street Dance and Arena Competition. First Lamhitanay sa Pahanukoy. Kag ang kasadyahan alas 7 sa gabi buwas Ram kag Guardian Nights. Munang mga naka-line up nga mga aktibidades sa finale sang First Lamhitanay sa Panukoy Sinulog Festival 2020. Sa kalaw nina sang Barangay Council sa Barangay Panukoy sa papanguna ni Barangay Kapitan Bibing Noble. Si Kapitan Bibing Noble nagapangimbita sa mga nakaiping nga barangay maglantaw, magsaksi sa amon nga Sinulog Street Dance and Arena Competition First Lamhitanay sa Panukoy. Tubigsak alauna was sa hapon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! My God, I hate trucks. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:42 na. Unang bahay sa ato sa Balagat, ginaduruman sa inyo sa Kaluan sang Santon Plaza, Val Owel. Kombinasyon sang madamo nga yerba. Santon Plaza, Val Owel, manami nga ibanyo sa panuhot kag mga panalakit sa lawas. Santon Plaza, Val Owel, isa kapahid, dula ang sakit. Oy, sa ato nga maka-aksyon, di ka mamalipat sa ato sinibag-ong promo, basi isa ikaw naman sa mga milyonaryo sining tuig 2020. Bago nga promo, sa Aksyon Radio, kapital kapisa lang magpanipon sa mga proof of purchase. Nga mangin-serve ninyo nga entry sa ACS Millones 2020. Hindi na sila maglayo sa nga MBC Millones. Pero ang title sa atong promo, ibutan nyo sa papel nyo, sa sobre nyo, ACS Millones 2020. Nano ang mga proof of purchase nga sarang mo mangin-serving entry para maka-entra ka sa atong sining ACS Millones 2020. Are pa matigin nyo ha? Unique toothpaste. Sa unique toothpaste, 4 ka sachet sang unique toothpaste 10 ml, isa na ninyo inaka-entry. Pwede man ang isa ka box sang unique
toothpaste 50 ml, pwede man 100 ml, pwede man 150 ml. Isa naman ninyo ina ka entries. Ano pagid? Pride detergent. Sa Pride detergent, duha ka sachet sang Pride powdered 40 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Pwede man ang isa ka pouch sang Pride powdered 500 grams, pwede ang 1,000 grams, pwede ang 2,000 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Or pwede man ang isa ka wrapper sang Pride bar 400 grams, isa naman ninyo ina ka entry. O hindi gani, duha ka wrapper sang Pride bar 100 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Ano pagid? Star Wax Floor Wax. Sa Star Wax Floor Wax, isa ka box sang Star Wax Floor Wax, 90 grams ukon 180 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Ano pagid? Smart Dishwashing. Sa Smart Dishwashing, duha ka sachet sang Smart Liquid 50 ml, isa na ninyo ina ka entries. Pwede man ang isa ka pouch sang Smart Liquid 200 ml, isa naman ninyo ina ka entries. O hindi gani, isa ka level wrapper sang Smart Paste, either 200 grams o kon 400 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Last but not the least, proof of purchase para maka-intra ka sa ACS Millones 2020, White Rose Kojic Whitening Soap. Sa White Rose Kojic Whitening Soap, isa dala ka box sang White Rose Kojic Whitening Soap, 60 grams o kon 120 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Amoy na ang anom ka mga proof of purchase, serve ninyo nga entry para maka-intra ka sa ACS Millones 2020. Ang katapusan sang paghulog sa inyo dire entry from Monday to Friday. So ang katapusan yung hulog sa entries nyo, Friday sang hapon na alas 5. Kaya pag-abot sang adlaw nga Sabado, magapatigayon kita sang aton sining weekly draw. Ang weekly draw every Saturday na. So kitang lang kon Viernes before 5 o'clock, maubos-ubos nyo ang inyo sining first entry. Ang hindi malawagan nga entry, dako pa ng tsansa nyo basi sa grand draw, magabutan nga lang nyo. So ang kapisalan diri, kapital mo lang sa sining promo sa Aksyon Radio, number 1, kapisan gid. Kapisan sa pagpanipon sa mga proof of purchase na kung kaysa makitaan mo lang sa basurahan. Sa basurahan ko na may kwarta mo. Kaya arata sa basurahan, arata ng kwarta. Nalik ko nung kita kada karon sa unique toothpaste. Sa basurahan, ginkwa mo, ginulong mo di sa Aksyon Radio. So may ara kita nga weekly draw every Saturday. Ang hindi naka-patch up sa nga to, sini nga pag isa-isa sa proof of purchase, kung paano ka mag-intra, kadto ka lang di sa Aksyon Radio Kaya sa sagwa sa amon diring studio, maginatapi kami diring mechanics. Pwede nyo mapicturan through cellphone, pwede nyo man makopya, parang at least sa ulo mo bla. So ang atong sini-schedule sa atong sini nga first weekly draw will be on February 8. Ang February 8, amo na nga atong sini nga first weekly draw. Ang hindi magabutan nga entries, itipuno na mo ni nakagamat na maton padala dito sa Metro Manila para nga maka-intra ka mo sa ato sini nga grand draw.
Kay kadalagko sang mga premyo nga nagahulat sa atong sini Grand Draw sang ACS Milyones 2020. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:49 na. Salamat sa imbitasyon ni Pare Arthur Ilagison, kag ni Kumari Ninit Ilagison. Kay Bas Pues Fiesta sang aning mo, no? Barangay Aning, Sitio Aning, or Purok Aning, Barangay Panokuti, Fiesta Buwas. Pare Art Ilagison, kag si Marininit Ilagison, nagapang-imbitar gid sa aton. Nga dito lang ko manyaga sa balaya, sa mansyon niya kay may litson bakas. Moperti si Pare Art Ilagison ba? Kag si Marininit Ilagison. Ay gasugid litson baka ang ginapreparar ni Pare Art Ilagison kag ni Kumari Ninit Ilagison. Ay, puwerte. Dugangan man ihada ba o iway na. Balda ni si Maninoy. Busog naman kitas ni Buwas. Kay Fiesta de Rasa, Purok Aning sa Barangay Pahanukol. Salamat kita sa pamilya Ilagison, sa pamilya Sales, sa pamilya Bilaong, kay Choy Ruel Guadalupe Galida, kag sa mga Guadalupe family, mayo lang dira nga pagpaurok-urok. Choy Ruel Ilagison, kung sige pagapon mamati iguro sa aksyon na Diyo. Ay, puwerte, no? Ayo, salamat kita sa imitasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:50 na. May 10 minutos pa kita baling nga nabilin. Antes kita mag-aungong sa tak ng alas 10. Unang kabahin sa ato sa Balaga, di-check ng ato sa Patrol 2, Crosswind Patrol. Kamusta honta ang paglagaw-lagaw, pagpulo pasiplat, observation report ni Mamang Andy Pensor, back-to-back kay Papang Alvin Graba. Wala ka pang Sabado night, di sila nga duwa mo. Mamang kag Papang maga of the night sa adlaw sang Sabado night sang Aksyon Night Patrol Program. Sekta si Aksyon ang Depensor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aris Aksyon ang Depensor sa patrolaan may gabi. Anpis kami. Kung ibatsoy, kung iwatsay, Aksyon X. Doon si ka man ba? Ito ka correct, man? Nanlipat ko ba yung Chinese New Year sa mga starting today, no? Yes, so generic. At 12 gitina, 12 Midnight. Oh, yes. correct. Pati sa mga Filipino-Chinese community, di sa palibot sa syudad sa Bacolod, di Happy Chinese New Year, Aksyon X. Yes, oo. Ikaw Ikaw may dudugoon ka man nga Chinese, bro? Oo, may pagkaspusa to sa layo, bala, kung himutaran ko, ged. Kung saan nagagawa man ang itsura mo nga may pagka-inchik? I don't know kung ano na amon niya lahi, Basta, Sa mo ganin ang lahi nyo, may pagka-insik. hindi na pag-insik. May pagka-ulo-inchikon, bla. Yung mata mo, tarap lang mata mo, bla. Yeah, batunon ko na lang, Ano Kung nang ako lang tirada? magambal sa ako, yung nasuyaan niya, kung ako ko na ako mata mo. Sinunod ako mata butlog. Hindi mata mo yan nga daw kasingkit. Correct. Nakakiyot sa pananawan mo. Oo, nan. At ako mga namiyamo, di mo. Thank you, kita. Oo, ikaw pa iya. Grabe ka na mag-art nga naman mong. Ano mo, art naman? Art bla, arty. Ilang bala? Oo, gani. Grabe ka. Wala na nakadevelop ang ako niya. Amo gimana guro kung in love ka bala guro, no? Of course, nagkaka-apektuhan actionary. Atuod ka? Wala mo ko, tablas miss na. Aba, puwerte ha. Doon nagkakuan ka, doon nag-level up ka na ganit mo. Ilang bala? Oo, bilib ko si mo, action ana. Oo, at least nag-level up ko. Oo, gani. Ay, kung wala naging kuya ga-level up. Oh! Dapat nag-level up kay para at least bala kada kita sang tao sa aton. Pag uman nga nagakakitaan
Hindi lang sa physical action, Eric. Oo. Kasi siyempre, pati pensar man Dala, ito na lang. Correct. Ito kaya? Ikaw pa ya. Correct. So, sa liwat, Ang defensor pa ya. Malagay action, Eric. So, sa liwat, ha, sa aton mga ka-action, sa mga inabiligit sa mga Filipino, Chinese community nga Ardis, Bacolod City. Oo. Happy Chinese New Year, action, Eric. Kong Hei Pachoy. Kong Hei Pachoy. Why ka to kalagaw sa gilagawan kab ini action dyan to sa Chinese temple to sa may along area sang Villamonte? Wala ko to ka action, Tara Eric. nakadto ko mo to ni Papang Alvin. Ang nanabayan ko, Dri NGC, may nakita kita doon nag-practice sila pa? NGC? Oo, may nanabayan naman kay Ina. Anong Nag-practice pa sila sa ilang edan. Para sa ano Color ng, yellow, ang ilang dragon. Dragon Dance? Yes, action, Eric. Practice sila? Oo, so, okay. possible ko rin ang asudlan dito ang atubang ng sa kilid na ba sa NGC? Basta BPO na daw siya, nalipad ko sa pangalan. Dara sila balig ako, dara sila balig practice. Pa, oo. Sa Kapitula ko na namin may practice bro. Galing kong gabi na hindi na nagaling tugutan alas 10. Oo, wala na ginaalaw. Di pa galing ito kina sa GC, kina sige pa itong practice nila. Yes, action, Eric. Kadamo sang tao. As in, damo ko dyan makita mo, action, Eric. Sa di na nga ang tao makita sa NGC mismo. Atubangan sa Tubangan. Sa ila nga fountain. Oo, okay. At kadamo sa mga tao nga tigilabanan, pamilya, action, Eric. Oo. Nga nag-tinner dira sa from sa NGC para man makarelax. Kaya celebrate sa Chinese New Year man. Nasiplatan mo ang marketplace, musta ang mga customer to? Ang sa marketplace to, medyo propigaw sa karon, action, correct. Eric. Kay subong tao, subong lapta, subong tao, kay iban to, tuskadi sa dinagsa, ho? Oo, muna ganing kalabanan. Kalabanan, ara sa Cadiz, may-ari man diritod sa aton, kay since nga Chinese New Year, kaling kay makitaan mo gitod nga tunga ang ginakatuan sang tao. Iban nga ni subong yato na sa Iloilo mo, abanse, kati buwas ang dinagyang to, di ba? Yes, action, Eric. Di kasundan na ilang blaw. Highlights ang Iloilo ya, dinagyang mo buwas. Oo. Buwas siya, ang subong yung Cadiz nga dinagsa, pero buwas siya, fiesta gaya sang Cadiz. Oo. Pero why niya sila sang event kaya sa mga main road? Within nalagit sa city mismo. Oo, kagwa ni. Nangyayon ganun ang misa. Misa, siyempre, pag imbukada sa nga celebration nila kabiyasahan. Gani. O, buwas siya, ang tao na laban na bang mapailu-ilo. Nangyayon kada Iloilo, dinagsa festival. Kuha mo ito mong sinulog at atihan. Dinagyang Festival, correct ko. Dinagyang Festival. Sa Iloilo. Ganito, grabe mang Iloilo kung dinagyang ang pangabalan kay Bantog man mo. Muna kay Action, Eric, kung diri sa aton, ti panaad sa Negros Festival, ito sa ila, damo man na ditong nagakaladto. Dinagsa Festival. Dinagyang. Hindi, dinagsa sa Cadiz. Subong niya, grabe ang tao mo subong guro-guro to. Yes, Action, Eric. Di damo ko dyan subong, kaya may nakitaan ko gani kagina mga photos, Action, Eric. Ang kabangkalan tapos, hindi ba? Tapos na yan. Ang kabangkalan, ti sinulog ila to. Di sa inyo, boss. Ang sa Kawayan na kuha na yan, natunin lang festival sa Kawayan na. Tibuas sa samo niya, Lamitanay Festival. Di sa inyo, boss. Lamitanay. Lamitanay naman na dito. Sa Panokoy Festival. Sa mga... Basta may time ka, buwas hapon, may dance parade kami ito. Basta gusto mo maglantaw, Maglantaw lang ko karo, buwas, patrol mo ko na dyan po. Dito ka buwas, lanta ka to. Saboy kita dito, kasi makakuha, makita inyo. Makalantaw kita sa nga, kung ano man ang hataw sa mga taga-Panokoy. Lamhitanay sa Panokoy. Mas namin pag ako makita, tapos kaya gadans. Ti masaot na buwas Correct. Lamitanay na daw, pinta man na siya, pero latex na. Tapos ang tubig ang gibutang namon sa latex, bali duga na sang kwan, sang humay, blang amon ang ginahimo, blang magluto sa kulon. Ay, okay, oo. Muna sang i-mix ka namon sa latex, sa pinta, para kay titatak sang Panokoy, kulon mong. Musiling ka barangay Panokoy, kadto ko sa barangay Panokoy, bakal ko kulon na. Mugin ang pinaka-natandaan sa tao. Patiri. Oo, yes. May harap makami nga ni Buwasaga, action and kwan, ng pottery making demonstration, Buwasaga, alas 9.
Kanami na Oo, action. kung paano sila bala, action Eric. kung paano sila maghimo bala sang kuan mga bala ni mga kulonan. Sa rin ang action Eric kay para ba Sa kuan ni ara action mismo bala sa makamati man. sa proper sang barangay Panukoy gidya eh. Sa proper isang barangay paano ko. Sa amon nga kuan da sa amon nga multi-purpose da building bla. I know ba action Eric ba si mga pamati wala kag maengganyo kag di Oo. makalantaw kay action Eric kay Oo, kung- makakuha man sila sang Ideya. ideya. Kung paano maghimo kolon. Oo, kay subong ginatun-an na ginaya mo ang pottery making. Ginatun-an na ginaya action Eric. I mean, dumiara na sa somehow vocation course lang. Ay na. Oh, hindi nang i-check ko lang pero dumiara na siya. Oo, Sa pagkatanda ko. Mhm. So, at least may ideya balagamay. Oo. Kung mag-intra ka or maka-observe ka sa sinaiya nga pag-himo pottery making. Yes, yes. Diba? Oo. At least maging isa man sa mga bulig ang program or activity iya sa Panukoy. Kaya ang Panukoy ti tatataki man niya kulon mo. Oh, yes, action Eric. Kita mo, Banagdating ramdam mo. na gani sa other pag mga national nga ano kay may ara na diba? Mhm. In cover sila. Oh, correct. Paano maghimo? Nan. Diba? Oo. At least sikat. Oh, tiba si may chimpo ka to buwas ah. Yeah. Lagaw-lagaw lang to buwas kay ara man ako da buwas. Yeah. Upod ka mo ni Kwan, upod ka mo ni Papang Nixon. Oh, si Papa Nixon. Oh, na kamo upod gali buwas. Oo. Kita rito to buwas ah, sapo na. Sige. Amo mo lang ko para nga makalagaw-lagaw ka to man. Makakita makoto kag amo daganing sulit ko with action Eric. Gusto ko gid nga makitaan ta kaya nga dance. Gano nga no? Dance. Ba! Abi mo ka palag. Sabi ko anugid. Abi mo ka palag ka? Hindi ka mo kag ginakag. Gusto ko niya solito niya kag gusto ko gid nga makita kag gid nga nag-dance. Ba! Ba? Kung hindi ta ka makitaan, ipakuhaan ko lang video. Ba! Ba? Bili ba? Meron ka muna ng page. No, bili ba? Meron ka muna page, Action Eric. Oo. Page? Facebook page ba? Oo. Ate, kung live ng paano ko yung Facebook page, Oo. malun ko sila nga isentro nyo kay Action Eric. Ma! Dintro ka da. Oo. Tipo dyan ay kabla, ginalingaw mo ko. Tiyo, mustang bakulod ya. Iban nga ng lugar. Kumusta? Action Eric, kay since naglibot, makita sa pilaya ka mga area diri sa syudad sa nga Bacolod. Particular na dito mismo sa NGC or Ti, New amo na Government siling mo Center. NGC. Ang NGC da mo tao sa tubang NGC. Pero ang marketplace dutay gidya. Yes. Alang-alang pa bisa kon. Alang-alang pa sa sweldo. Oo, mo pag ang problema, Action Eric. Gusto semana pa matapos bulan. Oo, mo pag na-action na, Eric. Oo. Di, ang isa pag naton nga ginlantaw, Oo. ginlabayan ng nato actually. Okay. Sa mga balay ilimnan bala, Oo. ang mga nakilalaan bala ni Papang Alvin. Ang balay ilimnan. O mga balay ilimnan nga nakilalaan. Kag Okay. natultulan ni Papang Alvin. Mas papang Albin pa ya. Nagano mo ko. Veterano na sa papang Albin niya. Anong salakyan? Galakatang salakyan? Oo. Abaya, tawhay di subungan. Oo. Dito sa piyak. Ay, tawhay man di subungan. Muli nga, amo ko doon ka sa gulo mo lagi tao. Salat. Di ka tibi ko sa kung sa mo kasi sunod-sudlan niya mo. Masa ko sige na permina sige na hampak ni Marison niya ka kuan ka labador. Kalat. Okay, sa lima sa buhok galagaw. Ha? Paborito mo ko na ni Papang. No. Nixon. Mbao te mo gidi. Ati, pariyo ganito ka kadua. Ang dasig ni Papang Nixon niya hina ni Papang Albin niya. Mag-approve ito sa ako, no? Di mo eh. Bye. Daw may Alvin. Ano? Dumayo si Papang Alvin. Oh, si Papang Albin po yan. Nagapangaduwalan sa kuno kay Papang Nixon na. Gakuha na level up. Basta sa gulo ya. Kita ko sa ulo ya? Gulo ya gid ya. May bangga pa yun mo. Oo. Reaction ako nang may pwede sa bangga. Ay. Oo. To ka hina sa bunga. Wala mayo actionan. Oo. Kung ano pa ginadaya? Oo. Ginawag ya kung anong pangalan. Oo. Ay, amba ko sa una, drakay. Mo giti ng balaya. Nisi-isi na. Isi-isi na sa. Gihom na si Papang Sakon. Bang ihom sa silingon
Approve na, okay na. May kamaturan ng ako nga pagpamangkot. Hindi ka na lang magano, meaning yes ng iyang sabay. Yes na yes. Yes na yes. Ano na itong tirada? Diba? Do ka, GNG lang lang go na go. Ba, GNG go na go. Gigil na gigil. Gigil na gigil. Puwerte. Diba? Bili ba? Diba? Nag-level up, nag-level section an, diba? Ha? Ikaw na Ako gid nag-level na. up, nag-section an. Ikaw na, sana all. Sana all. Sana all. Namururap lang sana all sa inyo maduwa ni Action Roger, ha? Guti, sa si Roger. Nagpamati na ko sa inyo, nagligat. Sila niya, share na all. Share na all. Oh, grabe si Kotya. Hindi na ako magsubon na kay Basi. Karoon ako naman evolution niya. Sa sunod. Bilahoy ka na karon. Budlay na. Abay na Action Eric, mayang gabi na kay Sir Rick sumugat, Kaya pa mati si Ihadlo, Rex Sumugat. Kasi Ihadla ko touch sa wayabla. Yes, Action Eric. Budlay na nga. Ugangan niya si... Karoon message. Ugangan niya si Paripilix ka Diamante. Muna ganit. Iba yung gabi na may pag-monitor Sir Rick sumugat and family. Yes, kaya padikit si Ihadlo mo. Kala, ano ba yung kung may ara, share lang tayo information. Oo. Hindi naman, basta ko no may connections ka ko naman. Ba, may connection. Oo. Wala kong angaton ba lang, tawag nga, una sa balita, una sa aksyon. Diba? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Correct. Diba? Kung may balita, si Anyara na yan, matik na. Course. Ikaw pa ya. Course. Late lang ta, bro, rata. Tama. Pag ginako na next time nga late Gabi, dali gabi. Ay, wala ko doon nagdali-dali, gid ya. Dali kagid nga daw mega hulat kiblaw. Gamonitor. Monitor. Gamonitor, sa tipo ko na karon. Tapos kagid na. Pala naman ko na karon, sino nga ako niya gila abang-abang. Abang-abang. Abang-abang ka daw. Tipo ko na karon. May lang ko wala. Ikaw pa ya. Hasta na ko wala sa rason. Hasta na ko ya sa rason. Ikaw? Pero di ko Japon kay gamay lang ko. Puwerte Buot ko daan bay. Amo! Gakuan ko, gapati ko Of course, dapat mo patihan. Action Eric. Ang ato ka pulisan nga saturation drive. Yes, Action Eric. Mga police station ta. Sa area sa police, ang police station number 6, kita naton ang ilang patrol ari diri sa area sang Libertad Market. Okay. Ka-standby na sila Action Eric. Good. Ulti given sa Station 4 sa NGC. Sa Station 1, nalabayan naton kay na, area action na Alvin, Barangay 12. Barangay 12? Yes, Action Eric. Pero nagalibot sila, si Kapitan Alcantara na ang kapitan sa Barangay 12? Di, mayong gabi na nakapa. Pwede man nakapisan nga kapitan si Alcantara sa Barangay 12? Oo, amo may kay nagabulig man action na Eric. Kung may cooperation. Natural Cooperation sa kapulisan, cooperation man mismo sa pumuluyo. Yes. Kaya para maglinong ka magtawhay. Kasi naman wala sa pinakanami kung tawhay ang imo lugar mo. Oo, mas mayo gid akong tawhay. So, do kasubog man ako yung sobrahan ko katawhay mo. Mugid. Mayo, bisan maoy lang gamay Maoy lang gamay, hindi lang mag-wild kay kung mag-wild ka magpanakik at lain na ng istorya. Lain na yung istorya. Oo Medyo maoy lang, kasi kung isabton man sa bala kong magambal, sabi nga, sino isuga? Masabat ako. Tumalinong sa. Ba. Kung nagkamay lang nga maoy. Ikaw damo ka ginabalaan. Damo ka ginabalaan Diba? Gan-level up kita. Ikaw pa ya. Saktaman. Hosto si Ann. Husto naman ang ako nga pagambal Hosto na. Husto na. Pwede ka bala ang kalangitan ta, way galom, no? Damo bitoon. Naglaon ko dahil. Naglaon ko dahil na yan. Tama. Basta tangla ka ang dami liog mo bali, Bali mo liog. Kaya may kitaan ko nga bitoon. Damo.
Daw mo subong action Eric Oh, bitoon. kay but silingon indikasyon nga wala sang Ulan. ulan nga matabo. Wala sang ulan. Uy, by the way, Action Eric, ang mga ka-action naton nga from SM City, di ba ho? Oo. Nagamatamat naman puli. Kaya ang kalabanan sinisiguro mga naga-inobra. Oh, managapulin off na guro off. Off na. May iba na kakabiling ga inventaryos lagli na no. Oo, yung may kilala ko ay may classmate ko man blahaw. Ang makapal mo na mag-inventaryo mo. Oo, muna ko nung ilang yung kapuyan. Yet kay inablang lugar alas 11 out ya. Oo. Inventaryo pa siya, lingin pa ulo ya. Amo na dobro budlay ko ng pag-inventaryo. Correct. Kapit ko bagid kong ara ka nag-aobra sa sales. Sa Sales department. Sa maluoy pa sa nakatindog blaw no. Oo, at least, ayun mo lang kung natuma, naging man tong okay na lang flats na lang ilang nasuksukon. Oo. Kado ko makakita ko, blang nagatindog, tapos may heels pa. Oo. Ay, doon ako ang naluoy. Oo, Kaya bisan ako gani. Sipa wala magtindog kada sa kapoy na ganyan. Bisan wala ka pa gani heels, di ba? Tindog ka lang, kapangalay na imo ka TL. Nan. How much more kung may heels or may takong ang imo yang sapatos? Nabumanda nga sintensya lapok. Oo, mo pag ginagani action Eric. Dugangan pa sang varicose. Varicose vein. Dala kita sang varicoson. Yeah. Hindi okay naman ang mga wala ng varicose kung hindi kayo Kaya kati na naman sila ana. Naman sila ana. Oo, naman sila puti ang struggle balahaw. Oo. Struggle is real, gid akong basta ka pangita. Kani, ending nga mga trabaho, may kabudlay gid man mo. Oo. Depende sa field of work nimo. Gani. Di bisan sa aton gani, may kabudlayan man ta. Gusto Tanan ginaya ka obra, may kabudlay, wala ko na sa hapos mo. Ang importante nga sa pagpangabudlay mo, may balik man nga mayo. Koy. Iba niya nga wala ka pangabudlay, bliga nga ni siya bo. Alay na ya. Oo, amo na sila yung wala ka pangabudlay kay ang kapital na kulba, kabida ko. Ang kapital na to, kulba. Oo. Basi madakpan. Di madakpan ka, tiway ka gid sa pulis eh. Tiway ka di. Oo. Ati, puro pauway ka lang na sa presuhan sa pulis. Wala na sa mong piyansa ng bypass section 5. Iba niya na ang gigapon magtili ko sa presuhan bla. Amo na gani actionary. So, hindi man sa pero may iba niya nga gasiling. Mas mayo pa kuno nga magtinag sila sa presuhan, at least ginaalagaan pa sila. Oh, libre ka may libre pang bantay, gwardiya. Amo na gani. Ay, portino. Hindi na sila magpangita sang kape, pero kung ara ka sagwa, ita ka pa kape, ita ka pa dinabay. Ay, amo ginang sakit sa tanan gid. Ito mo nang ilay ang gamay nga problema. Gamay nga problema. Ang ginapakamayo nila, kasi okay lang kami nga mapriso. Nato siguro Mias na priso. Alamian na lang sila ya. Was na klain na mapriso ya. Tayo parang tingwa man sa kapulisan na magkaladakpan kapag pakita ang mga dalagko nga mga nagabaligya. Transaction abis ang droga. Tapos sila ya kumadakpan sila. Ako pa wala lang. Gani no? O wala lang sumay na tabo blang. Daw wala sa bungong lang madakpan sila no? Muna gani. Sakit sa tanan. Problema maranda or ang ginatagaan nila problema magluwas sabi sa kapulisan. Hindi na mismo pamilya. Magluwas ko ng pamilya. Sintidor man. Hindi na gidya kay sila mismo gata gidya problema sa pamilya nila sa kagalingon man nila eh. Amo na gani actionary. Kung ang ambalanon gani nga ako na sa ulihi ang paghinulsol. Bagay, way man nga una. Muna na actionary. Kung diin pa sila magtigulang, di dra pa sila mahinulsol eh. Kaya di kung magtigulang ka kuno, dra mo na mabatagan tanan nga masakit mo. Di kita mo may report gabi ni Janto, may tigulang 65 years old to nga taga San Enrique, takpan sa bypass oh. Ate, Tiya, 65. Makakol mo lang na. Engage pa sa droga, yung plakada, dula ka sa kalibutan. Na ba lang tayo mo na o tani nga pagbanding man si mo mga apo, kumera na. Gani. Aling kiti nag-intra ka pa daya. Nag-intra ka sa kamada sang hubin, lalain pagkati, drugs. Di kundi banding ka na nanay sa presuhan. Ay, kabudlay, no? Di mo nang budlay, mo nag-struggle sa ila. Ay, oo. Ay, nako. Kabudlay ng mga tao. Yung problema Why na blang wala kadudlaan, no? Lain ding ila yung pamensar,
actionary ka? Gani. Ano yung gusto nila nga matabo? Amo na lang ginaya, wala na nila ginamind ang other pagit or mga negative bala nga mahimo matabo. Budlay, Kung no? naka-engage na sila sa drugs. Oo. Bisan ano nga tinguwa sang authority, sila yaga pakabal. Laban. Balda Patay Japon Patay uya, pero tigaling ito mo na bala, makakuan ka, dako man ang money mo. Namo na? Namo na yung kulba mo manda? Ang kulba mo, kagang kulba man sa imo nga pamilya. Laban, gidi. Sabihin pa kung ikaw ang ma-operate or subject sa operation. Nan. Amo nang kabudlay, actionary. Amo na kabudlay. Tigaling ka tiimbot may mga buot naman na. Mga dagko naman na sila. Galing kayo, boy, kung nila pa ni Muot. Si Pablo, lagko lawas, buligak imo sabu. Puro yan dagko, lawas, na tikulang na. Wala lang balan kung nila pa ni Muot. Ang budlay. Ang ibanda, pabalhas ka nida. Imo yung pakapos ka lang, ligya pa ka sabu, pangalit parehas mo. Amo na gani, actionary. Uy, by the way, mayroong gabi na nasa kay Migo mo, Romo, pasaporte, ho? Si Romo Pasaporte, Alas Calvo. Nag-monitor sa kulo sa Barangay 7. Ngayong gabi lang na, Sir Romo, pasaporte. Mo. Baga ng gabi. Namuway kita da. Ay, kita da. Dumayo. Dumayong iyang sitwasyon. Ani, mayroon ding pag-greet niya. Ayaw lang ang patamyaw-tamyaw ya. Gani? Wala kita da? Ara ko, kay Romo Kalay. Barangay 7 yan, Barangay 7 dampe man. Makadto na kami da? Makadto ka lang da? Makadto lang da? Makadto na kami da, Sir Romo? Batay-batayan na kami da. Batay-bantayan. Gani. So, sige na, actionary ka. Dili na kita sa pilaman yung mga observation natin diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Okay. Actually, actionary, kalabanan natin makitaan sa karon. Since na-mention ko, matamat na nagapinuli ang mga ka-action natin nga, ay, siyempre, sa obra, particular na sa mga mall diri sa palibot, medyo bahasuwong rota, Bata, Libertad, actionary. Okay. Ang na-notice natin, may ara, kita na si Tatal Madi Central Market, Punta Taytay nga rota. Kaya mo din kalabanan sa karon, south gitya. Ang papuli. Okay. Kagati sa sumunga gabi, matrotawhay man, kay since adlaw sang Sabado. Sabado night. Hindi pa sweldo. Hina pa ang aton nga bulsa. Wala lang danay. Pero kalma lang danay. Kalma lang. O si Papang Alvin pa. Negative actionan. Ano ko no? Negative. Negative ang balay ilimnan. Okay. Why? Wala. Negative. Wala waward. Wala sadya. Mo. So, din nakita actionary sa pipi naman yung mga headlines naton sa subong iyang gabi. Sa area, diri sa police station number 7, ho. Gano? Isa diri ka helper, ginpa-record sa police ang na iya nga ginapangamuhan. Matapos ginaligar actionary, nagpangawas. Ay, kanami. Nga alahas. Uy! Nga alahas ang ginkawat ya. Pagka natabo niya actually 24. So, pagka aga, sa napablatter ang ining tag-iya, amat-amat ba to sa balik sa police station, kag gin-turn over, yaman to ang ginkawat ya. Yung problema, galing kiti may mansa ng pangalan niya. Ano nakagawa sa kung piso gyapon? Actually, pa-record lang man siya Pa-record siya. 7. Pero nabalik ang alahas. Nabalik actionary ka. Wala sa priso? Wala na. Ginapatawad na lang siguro. Galing kaya ang pagsalig. Wala na, dula na. Gani man. Play that's now? Ang pangidaron, silisang sining helper, bataon pa actionary. Bata pa, ubin pa. Bata pa Mga, wala na mention. Pero, mga mamo ni Ora. Mga mamo ni nga pang ginagihimo actionary. Butang sini yung mga 23 to 25 nga pang idaron. Labanan nagihimo sini. Gani? Wala man naton ginalaha pang kabilugan. So do amuni nga mga pang idaron ang kalaban naton nga nagaka-notice bala nga nagahimo sang kaangay nga krimen. Ginasiligan nga sa amo mo tapos amo nang kayo sa amo nga ginapakita si mo ginaabusaran mo pa? Di makon mo alahas pa. Sus man nga nabalik. Ang insulod niya ang kwarto sa iyang agalon. Gintabo iguro nga wala. Tiyo galing kiti saged ang naanhan, saged Japon ang nabalaan.
Kamuya ang nagkuha. Sa iban pa nato generic nga nagkuha man yung headline or pilaya ka report. Sa diri ka 72 anyos, driver sa motorsiklo, generic. Driver? Driver sa motorsiklo. Okay. Riho kay medyo pro madasig-dasig ang padalaga ni tatay or ni lolo na ni siguro kay 72 years old. Oo. Nagbunggo sa nagapundo nga Fortuner nga salakyan. Teko, disgrasya. Kapit dira sa barangay Tangov, si Subong Ara, Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ginalitan niya kagulingon niya. Halita pa itong salakyan sang isa. Oo, mo na connection, Eric. Alay, tayo siyang napuruan kay since mo na gani may edad na. Oo. Kapag nagbunggo, di tupa di hospital head injury. Kasi mayo lang kung okay lang ang iyang kondisyon, ang lain kung maapektuhan, be, lain na. Amo. So, mga action, Eric, ha? Pipila natin ka mga nakuha man nga report. Iban pagid karon na sa paglibot-libot man sa patrol, driya sa palibot sa syudad sa Bacolod. Mula sa balita na sa aksyon ang defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyonan na Defensor there you have it, live report sa Patrol 2. Back to back kay aksyon albing grabati amo ng sitwasyon sa Bacolod. Kung ilimnan, napagambalan, medyo daw pigaw-pigaw kung sila ni aksyonan. Pero ang tao yan sa NGC, damo-tawo. Galagaw-lagaw. Pero ang marketplace niya sa NGC, medyo hindi damo, gid. Ang customer. Kasi sinasiling ko ng iba na Tugros Cadiz, nagdinagsa sila. Ako sa report ng Action Defense na tulong sa Iskalaman sang Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa dikalidad ng medical doctors. Kadtui, pamasyariya. Daranakson, GA Steman Building. Ara ng opisina sang Life Extension Clinic. Kadalaman mismo sa Life Extension Clinic, mabakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balati, damo mo sa balati ang napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni sa bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan, di ilang butika, ilabi na sa tanang nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, di kayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka maka-text, pwede ka maka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ilang kalidad nga mga medical doctors, pati na ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalalakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Ang observation report man ni Aksyon ang Defensor, kinadurong sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule, sa imo sa inyo pag-exercise, hindi magkalipat na mag-detoxify. Ugali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Kaya sa DTX 500 capsule, amo ni siya bali aragatino sa imo sining dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo sining atay. Ini man ang nagabulig panubo sa imo sining blood sugar bangod sang organic compounds na vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes, ang katapat sina tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ayos! Antes sa mga report gikas ato sa mga correspondent, bunbuhin natin kadali ang aton nga load sa greatest sa Facebook. Si katendans lang si Maria Luz Grijaldo Makunat. Para man sa aton si katendans lang si Maria Herna Miagano. Si Cyril Escobar Swalog. Araman, check attendance lang. Toto Leber Pasono Araglio. Si Marietta Mungcal Milucoton. Si Fernando Fernandez. Si Sally Auki Adisosa sang Sambal Age.
Sumati sa ato nga nagalantaman sa North Africa, Algiers. Si Hotel King. Hotel King. Happy Fiesta sa among lugar, Cadiz. From Kuwait, si Beko Pama Mingaska. Si Isabel. Check attendance lang si Osimong Caltorilla sa Binalbagan. Mr. Edwin Pineda sa New Jersey. Si Winnie Munton. Check attendance lang si Idol Christopher Redfield alias Nino. May gabi. Si Toto Aldin Fiel. Check attendance lang. Kaparok-orok gid kami security guard. Bokol o Mana. Security guard Dan De Los Santos. Kapaurok-urok manoa. Security guard Rack Clauso Balgoa. Kag security guard Larry Bayo. Alin kay security guard Manjo B. Arnejo. Ayos. Sa Cadiz, ara si Mandirigma Alsamasa. Curtiba. Luis Escobar. Check attendance man si Lawin Villa Ispin. Ramon Cesar Murillo Alonso. Si Jansky Juanitis. Cheryl Dulaca. Pamyayo lang anak niya si Jory Dulaca. Benz Marie Dulaca. Kag Toto Butch Dulaca. Amo man si Elizabeth Dulaca. Alin kay Cheryl Dulaca. Sa Victorina Heights, check attendance na si Joanny Mela. Salamat, gid. Si Ronnie Alvarez. Pamyayo lang si Papa kag Mama niya. Mga utod siya, si Junjun, si Ronald, si Rodelin, si Charis. Pamilya Alvarez. Alin na kay Ronnie Alvarez. Pamyaw naman, Tamyaw naman sila ni Tatay Tony Riforas, Nanay Edith Riforas, sang barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Alin kay Munet Riforan sang Saudi Arabia. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, happy listening. Sa kay Flor Malaka, check attendance lang. Si classmate ko Carlos Torre. Met, may kabidra sa imo. Si classmate ko Carlos Torre. Kapaurok-urok yun. Si Leia Giovanni Lagdamat Hana. Ara man kapaurok-urok manoa. Si Toto Erwin Tristiza. Si Ihado Edward Lu. Si Marie Hassel. Kag si kumpare ko Brian Borja and Kids. Nasa Sumag. Si Lisa Ramos Ilon. Si katendas na sawa. Paurok-urok isa. Si Wilfredo Samugoy, ara subong sa Coron, Palawan. Paurok-urok man. Ay, pwerte. Action Eric kapamati, gid kami di sa Mailom, Bago City. Alin kay Dexter Lorayna. Salamat kay Toto Dexter. Sa kay Ana Andrea Famoso, happy weekend man sa imo. Sa kay Leandro Turalio. Araman check attendance lang. Pamilya Membela sa Hacienda del Pilar, Barangay Vista Alegre. Kami kamo ni Romina Acevedo Membela. Sa kay Nonoy Gimapang da, may kabigid ha. Kapa urok-urok man no. Si Flor Malaka, check attendance man. Ay, Iban, karon naman, ha? Sige, i-check ta na mga report na gikan sa ito sila correspondent. Unahon ta report live gikan sa Central Negros. Aksyon Percival Binamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon. Percival Binamor sa report first. Mayang gabi, please come in.
Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Valladolid Police Station, Valladolid Negros Occidental nagkandak sang bypass operation sa Purok Mabinuligon, Zone 5, Barangay Bagumbayan, Valladolid Negros Occidental. Ang operasyon alas 3:40 kaina sang hapon, January 25, 2020. Ang bypass operation ginapamunuan ni Police Captain Joseph D. Catonina, Chief of Police sang Valladolid Negros Occidental, upod ang alert team sang station kag ang Drug Enforcement Unit. Nadakpan diri ang isa ka suspect kag na baligyan o kung nabaklan sang Porsche buyer sang isa ka small hit sold transparent suspected shabu kag nakuhaan naman sa position kag control sa kay Romel Vista E. Francisco alias Ruping, 29 anyos, pumuluyo sang Barangay Nayon, San Enrique, Negros Occidental. Na-recover sa iya, Action Eric, ang 4 tanan ka hit sold transparent suspected shabu kag 2 kapanid sang taga 100 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa iya. Kag na-recover pagid sa iya posisyon kag control ang 5 kapanid sang 500 piso bill nga nagkalain-lain ining denomination. Ini karon si Romel Action Eric nakaagi ini siya priso sa kasuman sang Republic Act 9165 sang tuig 2015 kag nakagwa ini sa sadtong 2018 sa paagi man sa good conduct time allowance. Kag sa karon nadakpa naman ini si Romel nga nag-engage sa illegal nga droga sang Republic Act 9165. Karon ini ang si Romel ara karon detain sa Valladolid PNP. Report live gikan diri sa Valladolid Negros Occidental para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor naka-report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Ang balita ni Aksyon Percival Villamor ginadulong sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Mga ka-berks kanami sang feelings kag ka-relaxing gid sa isa katasas sang kafe kung nag-istorya kasi mo sini mga barkada. Mas naganami pag ninyo sini nga bonding moment sa kada higop mo sang mainin ka kape samtang nag-istorya. How much more kung ang kafe kanyo ginainom? Healthy coffee. Pareho sang Santon Plus Coffee Mix. Himo ini sa Santon, Soya, kag Balonggay. Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Congratulations sa kay Sir Jerry Pamposa. Miyembro ini sang Philippine National Police si Sir Jerry Pamposa. Husband ni Judith Calves Pamposa. Congratulations sa ika-28 niya sini nga tuig nga pag-serbisyo sa kapulisan. 56 anyos na sa retired na sa. Yodi ha. Si Motso Dinero si Madam Judith Calves Pamposa kay retired ng banay nga pulis. Kailan Madam paduguan mo gid na. Congratulations. Asa kay Sir Jerry Pamposa. Back to public life. Balik sa civilian nga pagpangabuhi. Padugo-dugoan mo gina Madam Judith para mangintayo yon ang imo kayuhan.
mahuya man ta ba. Uy, kamusta ka si Mama Bitilaw na sa Binalbagan? Mamusta ka da? Si Manang Bekilaw, si Marijan Silaw, si Kuparing Nelbert Tadlan, Toto Janberg Jude, Felix Jude, Alkim Jude, Kumparing Jekyll Jude, Ihado Aljan, Ninilaw. May gabi dira sa inyo. Mga pambos na sa may share sa Binalbagan, porti, apo nila pamati da. Way untat ya. Kag, of course, mga empleyado, security guards ng Biscom Binalbagan, sa kedan kag sa accounting department, labi na gid si Miss Nora Di Mabildo. Gapa urok-urok yun. Happy Fiesta sa Cadiz, magulang ko. Sa Cadiz, Sir Eric, Cafe Arcayos. Alin na kay Romel Arcayos ang panamyaw. Tamya ko lang si Madam Eva Torre, Carla Judel Torre, kag Casey Marie Torre. Online subong siling ni classmate ko Carlos Ferrer Torre. Mr. and Mrs. Lonsky Dido, Losang Pojaira, United Arab Emirates, hara sa gamonitor. Gamonitor man sa aton, kag happy listening lang sa kay Jaime James O'Madley, sang La Carlota City. Kaya pamatigin subong. Greet ko Tres Marias, si Jayan, si Gwen, kag si Ginil King ko. Kapamati gisubong siling sang listener ta sa 4344. Ayos. Mr. and Mrs. Bobby Munoz and family dira sa Talisay City. Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion. Mga Tamis Boys, Felix Gar, Boy Dayo, Alan Navales. Mga Tamis Boys ka pa urok-urok mano. Salamat kita. Si Papa Greg kag si Toto Jesse ka pa urok-urok kid. Salamat gid sa inyo dira nga pagpaurok-urok ha. Happy birthday! Kagawad, good evening. Greet ko lang ang tiyo Kuda sa La Carlota. Happy birthday. From Kagawad, Mitoy Aquino. Ayos! Salamat gid ha. Sa kay Manong Ramon, kay Manang Lilia Taton, Maninoy Rimo Tampipi, Maninay Clarita Tampipi, kay Clark Tampipi ha. May gabi gid. Tanan sang Gardenville sa Division, Barangay Tangol. Ayos! Alis sa report ni Percival, balos sa report ni Aksoy Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Alis sa Aksyon Nonoy de la Cruz sa report. Noy, may gabi, apis kami. At Eric, mayong gabi gid sa pagpalamati sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod. Report kato madalas sa sining pilion may angot ini Action Eric sa pagkadakop no sang ginakabig rank number 8 sa 10 most wanted person sa banwasang Hinubaan no. Rank number 8 ini siya. Nagapangatubang ni siya sang kaso nga frustrated murder kag may ara man ang korte ginhatag nga piyansa para sa ISD temporaryo nga kilwayan. Ang report na nakuha naton 200 pesos no nga piyansa ang ginrekomendar para sa temporaryo nga kilwayan sini sang nagahingalan sa kay Joshua Esmeralda Abad. 20 anyos ang edad, soltero kag pumuloy ini sa barangay Talakagay. Paano ni nadakop sa atong mga pulis kag sinugid ang kumpleto nga ngalan sa nainambitan nga ilan nadakpan jari ang pagpahayag no ni Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinubaan Police Station. Kauturan po natong subong si Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sa Hinubaan Police Station. Natigayon sila nga nadakpan, no? Ang balita ko nabaton, rank number 8 sa 10 most wanted person, municipality level, no? Sir, mayong tusin mo, sir. Sino to, sir, ang nadakpan nato, sir? Sir, may
sa aton nga mga suki sa kanina na ayon po na. Kanina natin ayon na sununin na tapos aton nga suki ka mo ini si Joshua Esmeralda E. Abad, 20 years old. Singkol kag barangay Talakagaya, dari nga Tabua. Anong kaso niya sir? Anong natubang niya kaso sir? Yan nga kaso frustrated murder. Frustrated murder that may 200,000 pesos. Ay nga piyansa. So, sanggit pa sa kaan siya sa kaso, sir, nakaparagyo ini? Kung ano man? Wala. Bali, wala ini nakakuat. Wala nila sigayon sa takot no. Sa tunga time na naton biktima, dahil hindi pa rin nakapatag pala kanya panuglaon. Kaya may higo sa ulo. Amo to sir, amo tong milorte. Amo tong babae ito nga nagkatuyan nga madulog na. Abang siya? Oo. Okay. Ben pa sir, may pa pa sir, no? May okay, oo. Atong nagaduyan siya, nagatuon siya sa iyang leksyon sa eskwelahan. Nagaduyan siya sa kuha sang ila sila nga balay. Tapos natarapan siya sa iyang iloy nga wala na siya. Amo siya, no? Abang siya. Okay. So, tiga yun na pagkakaso, baga muna nga nagawa niyang awaran. So, nakasunod din na ato niya taktik dari sa paano siya nabaan. Okay. So, paano siya sir nadakop siyang tulpa, sir? Para na siya yapon dyan? Ari mo lang dito sa kuwan. Ari mo lang dito sa area. Oo. Ito na kagay. So, natigayo na ito makuha siya. Hindi yung informa siya sa iyang kinamatarong eh. Sige. Okay, no? So, congrats kayo, sir, no? Kaya mapapagapos ito ng balita, no? Okay, so amon ng papahayag action Eric ni Police Major Clifford Batanhay sa aton siya may interview, no? Kung matandaan sa nga mga tagpalamati, una kita nga naka-report sa siting balita sa itong may isa ka minor de edad pala nga nagatuon siya sa niya sa eleksyon. Dito siya kasakay sa duyan, sa guwa sa ilas din nga puluyan, kag madulom na, pero labot ba siya sang siga, sang suga sa halin sa ilas din nga balay, no? Gapatawhay itong bata, nag-concentrate sa pagtuon sa niya nga eleksyon. Sa ulihi, sa glugabin na, natarapagdan siya sa nga iloy nga waay na siya, kag yung pangita nila dito nila nakita nga may kahoy nga may dugo no sa tupad sang duyan. Kag pagkatapos nakita nila nga daw may mga agis sang tikang sang tawo pakadto dito sa may kakahuyan. Amo to nga ila ato din sunod kag sa ulihin nakita nila dito ang ining minor de edad nga wala na siyang pangalibutan ato na dito sa may kakahuyan, no? So, nadugay-dugayan din kaso ni na mapasaka bangod man nga ang biktima daw hindi pa din niya matandaan ang natabo kag sa ulihi siyang naumpawan na ini siya matapos ini siyang mabulong dito nagri, no? Kag iya din sugid kasi nung may kahimuan sadto sa iya. Yari na nagwa ang warrant of arrest kag natigayon nga nadakpan sa atong mga kapulisan sa banwa sang Ginobaan ining suspetsado nga si Joshua Esmeralda E. Abad. Kubin pa man 20 anyos pa lang ang edad, soltero, kag pumuluyo sang barangay Talakagay. Detention sa karon, no? Sa custodial facility sang Hinabaan Police Station. Amo ni report gato madala sa sining pinihon sa gihapon ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Nonoy de la Cruz sa imo report live gikan sa may Southern Negros. Ang police report na Aksyon Nonoy de la Cruz ginadurong sa inyo sa karawan sang Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, kinapalumok ang panit, kinapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika.
May gabi dira kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez. Gapa urok-urok kinsawa. Amo man si Leo Talaban. Kaya lang may flash report ng ato si Report with Action and Defensor. Action! Report! By bus operation, aksyonan, may gabi, please kabin. Action na, Eric, ang patrol live diri sa area sa Libertad Market mismo. Action na, Eric. Baw? Tapos nga kung tani, may by bus operation nga patigay yun. Ang police station number 6. Te? Apang ti, akto, gid nga natakpan na kitaan gid sa nga kapulisan. Action, Eric. Nga, naga-pot session or Suyop? ginahihimo sa ilay nga pag... Pat session, kasuyop. Oo, pot session, kumbaga. Action na, Eric. Gapat session, silingon, kasuyop. Gasuyok, gid. Adriya sa siningat-siningon action na, Eric. Okay. Kasi, diretso na lang gid eh. Aba. Ini. Oo, duwa din na. Sa sulod merkado, sagwa. Sa sulod sa merkado, action, Eric. Ba, abi nila kuno sa dakpan sa pulis. Oo, Ang merkado, yung himo pa nila nga sa luluyupan, ha? tago pa rin lang nga duwa. Ba? Problema kasi dakpan mo sa Japon. Kasi operation na kay Captain Bonilla. Oo, upod yun sa subong actually. Okay. Si Police Captain Elmer Bonilla. Ako sa sining operation. Haras-haras, ha? Oo, harisaw. Abi, la bolsa, be. Harisaw. Oo. Sir? Good evening. Oo, sir, ang merkado sa Libertad, o ginahimo na sa luyupan, sir, daw? Actually, previous ang mga ipit, takpan na ibigay na operation. Oo. Ano siya bang, sila ko naman di tanda ko kayo po, sila naman siya. Kaya actually, nakakiyar kami sa ina tindrin ng luyo, train, kabaligya sa Libertad. Okay. Kaya mga kayo may pista tira sa mga operation doon. Oo. Sa mga puro analyst, so ang ating kapulitan tali na nagkandakan ng mga operation sa mga gabi. Okay. Magaling mo pag-patigayan ng mga operation. Kasi mabakala tali ang bayan ng sabi. At isa na yung atong na target lang ng mga unit at yung babae. So, hindi ko makal sa pinandakot ng mga economic. Ako din na recover kita ng isa ka may Oo. Sir, anong trabaho nila na, sir? May trabaho nito yung ating hindi klaro. Nito biyan sa signal biyan, ito nagadula-dula si Captain Elmer Bonilla? Wala, sir. Ito sa magin, sir. Oo, nagadula-dula signal mo, sir, eh. Oo. Sir, anong mga trabaho ni isang nadakpan nyo, sir? Ako rin yung suspect na nalakan natin sa community alone. So, hindi naman regalo sa dililit sa sulusang Libertad Public Market. Amo na yun, may guideline sa pinga pa yung kaplasado sa yung binabigyan sa sulit. So, antes kila sir nga by bus, kot o di akis lang kasuyok? So, kaya binila medyo gabi na, ang mga tao diri reluctant na ay kayo bukan lang kasulod. So, hindi siya kayo dugay na natin pulisan mo kung napon ko follow-up sa nila. So, minggit natin na kita nga ini ato yung mga pulis na doon nagkakasap na sayang ng kalagyan sa rebit. So, so anong plano ba, sir? After ka nadakpan, sir? Kasi itirapan sa mga po yung recover ay alert ko sa mga ko para mga siya ma-process sa mga present communication. So, maman kayo na sa fight ay buhat so magpapagpilang sige. Captain Elmer Bonilla, sir, salamat kayo. Congratulations, ha? Ayos, salamat po sa may Okay, action on. Kamunan siya na, Eric. Operasyon sa police station. Wala lang ko nabi. Kaya tigabi na. Nasambahan ka na Japon. Tiko di, may hati gid.
Kalamay hati. Gid, kilinong-linong na ko na mo. Linong niya. Siya linong-linong na niya. Wala nagalibot si Captain Budilya niya. Masuyop na ta. Mune, umpisahan pa na. Kundi, bagabit gid. Hindi nga, dakpan gid sila. Laban. Bataon ko diyo, ang isa-action Eric. Pila edad? 20 anos. Abaw. Ako po kasi ni amuning si Ronald Lobaton nga nag-edad din isang 54 anyos. Maliit na Ining naman. 20 anyos, isa ka babae po nagahibi pa. Oo, matapos yung malakpan, tiyambal ganit ni Sir Bonilla, hindi ka magkahibi kay... Gusto mo na? Hindi ko nalabot, mas mayo nga nadakpan ka mo sang temprano or kami pa naka-operate sa inyo. Sa statement ni Sir Espinido, it's either flour o kung nalutong sugkon to. Okay. Kaya muna siya na, Eric, at dapat ko, no, habang ni Sir Bonilla, magpasalamat siya, kadakpan na lang sila sa ila pag mismo mga personal na naka-operate sa sining duha. Ay, puwerte. Sang sa si Espinido, mismo ang mag-operate sa ila. Pili ka lang. Mayroon kasi Bonilla. Ako sa Espinido, basta ko naglingin po ulo mo. Oo, may gamay. Pati nga, ba kay Sir Bonilla, ngayon na bang pahango pa sa ila. Oo. Sa ila pa niya ginapang himo, dere. Oo. Toti si Sir Espinido, toti, just noon si Sir Espinido, given the fact pray pagid saya sa mga operation, counting point lang wala saya sang may ginasanto kon illegal drugs na gidactionary. Okay, amo na, basta droga ko, no. Hindi ka gida paguntatan sa otoridad. Amo. Generic, droga may lang ito nakuha sila. Galing kay kung makonsumo nila at ibaldaman ang ulo nila. Amo. Muna dictionary ka. Bali ang ining duha ka mga nagkaladakpan ang ila ini level is a street level target diri sa area dictionary sang puro Kingfisher diri sa area sang Libertad man. Okay. So karon sini ang duha gindala na sa custodial facility sang police station number 6. Okay. So live diri sa area man sang Dalan Libertad or Libertad Public Market. Una sa bitaw na action na defensor. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Klamay hati nyo, gid. Sabi nyo kay wala tao, may gusto da. Sabi nyo may nagalagaw si Captain Elmer Bonilla. Sobra pa na sa ito buang si Captain Elmer Bonilla na kung gabi maglibot. Kundi tsambahan gid ka mo. Ti man kagmirisi. Ara pa sa sulod merkado sa Libertad, ginimo pala sa luluyupan. Ay, ka mga ator ng mga tao. May gabi din nasa kay Mr. and Mrs. Ronel Bilaong and family. Mr. and Mrs. Ronel Bilaong and family. Kamonitor gid sa ato, no? Mamansiman ng Ilina Molina. Action edit, paki-greet lang kay Sergeant Mayok, Sergeant Tobida, Sergeant Zola, Sergeant Morales, gapamati gid sila sa Manapla Police Station. Ay tuod ka, alin na kay Lester Jake ang panamyaw. Ayos! Manong email kagayaman ng Nilida Lopez, gapa-urok-urok man. Nagabalik ang Action Night Patrol when we come back. Report, balik na Aksyon Defensor, Lotto Result. Pagkatapos lang, sa sa importante nga mga pahibalo. Dito sa Planakit sa Kalawasan. Ako gali si Roberto Pami. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. My God, I hate trucks. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa ato sa papalagad, may kapidira sa kay Sir Frank Francisco and family. Kamonitor sa ato naman si Toto Benji Di Paula sang Bacolod City Fire Station. Kapidira sa mga taga Bacolod City Fire Station, ha? Kay Toto Benji Di Paula da, kay Sir Boboy Clotenia. Ari ng resulta sang loto, unahon kong resulta sang loto 642. Jackpot prize, wala sa may nakakuha, 13.2 million pesos. Resulta 642, 20, 10, 34, 38, 41, 31. Again, 20, 10, 34, 38, 41, 31. Resulta naman sa Lotto 655, jackpot prize, wala sa may nakakuha, 29.7 million pesos. Resulta 655, 15, 17, 5, 14, 2, 32. Again, 15, 17, 5, 14, 2, 32. Balikan ta ito sa mga patrol 2, Crossroad Patrol, balikan ta si Action and Defensor sa later part sa atong sining pagpangalagad.
ang iya sila tipon nga mga police report, letter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa libro sa aton nga mga kapulisan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si aksyon ang depensor sa balika report. Aksyonan, please kamak. Aksyonarik pilas sa bibig, pilas sa nawala nga paa, kag may pilas pagid ini sa iya nga ulo. Ang naangkon sa sining 72 anyos nga driver sa motorsiklo, naging kilala sa kay Sebastian Vihor sang barangay Banukoy diri sa syudad sang Bacolod. Matapos aksyon na Fred, nga base diri sa nakuha naton nga information sa Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital, ning si Vihor gindulong lamang sang Pontevedra ambulance kung sa di nakitaan ini siya sa dalan. Apang sang gincheck naton sa police station number 8 ang ining vehicular accident, dito ang konfirmar sang kapulisan na ining si Vihor ang ginaligar nakabunggo iya sa nakapondo nga Fortuner nga salakyan aksyonerik. Okay. Rason nga nagluntad man ining aksidente kag karon tupa diri sa hospital ining si Vihor. Sa iban pa nga balita aksyon na Eric sa police station number 7, isa iya ka 34 anyos nga babayi ang nagdangop sa kapulisan matapos ginaligar nga ini siya ang ginkawatan mismo iya man ang helper sa sulod sang iya nga kwarto. Tagreklamo ginkalala kay Mary Grace Catalbas kaga pumuluyo ini sa nga pagkabugwason home sa barangay Mansilingan diri man sa syudad sa nga Bacolod. Nagbase diri sa pagpahayag aligasyon sa nga tagreklamo. Las 11 sang aga Enero 24 nang iya madiskobrehan nga ang iya gold necklace nga nagabalor ini 10,000 pesos, rose gold necklace nga nagabalor sang 2,000 pesos, kag iya nga gold ring nga nagabalor naman iya sang 15,000 pesos, alakip na action Eric ang 3,000 pesos, kaga 20 dire ka mga Canadian dollar nga nakabutang sa sulod sa iya nga kwarto ang nagkaladula na. Diyos. Ini ginapatihan nga ginkuha or ginkawat sang helper niya, kilala sa kay Charlotte Lai. Sang of Enero 25, subong nga adlaw, las 8 kaina sang aga, duha sa mga items nga nagkaladula ang nabalik. Ning duha ka necklace, meaning yung gold necklace kag ang rose gold necklace sa balik. Apang ting kwarta, kag ang ining 20 Canadian dollar, lakip man ang gold ring actioneric, wala na makabalik. Agoy. Tungod sini, ginpablatter ini sang sini ni Catalbas sa area sang police station number 7 kag magadepende naman ano ang mga disposisyon sa sining kay Charlotte Lai. Amo na siya na Eric ang pilaman ka mga nakuha yan naton nga report diri sa hospital kag pilaman sa mga report sa kapulisan niya diri sa syudad sang Bacolod. Rekta sa patrol, una sa balita na sa aksyon ang defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat ginaksyonan. May gabi dira sa kay Juan Roberto Nanet de Lioso Sr. Nakahingagaw pa sa sa last trip sa Action Night Patrol, no? By the way, salamat gili sa Bacolod Community Association Incorporated or BICAI. Amo ni sila bali ang nagpatikayon kay nasang aga sang cataract check-up, body massage, and air piercing para sa kabataan, no? Angot ini sa Lamitanay sa Panokoy Sinulog Festival. Thank you very much sa mga taga Bacolod Community Association Incorporated o kon BICAI. Oy, si retired Major retired Colonel, mo, no? Si retired Colonel Sir Neil Exaltado and family naga-monitor pa sa aton sini kapag pangalagat. May gabi dira sa mo Sir Neil Exaltado and family.
Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinibaro ng Action Night Patrol Program. Kita magatakop temporaryo. Balik kita Lunes, same time, same station. Ato sa rin nga mga patrol na unit reporters in action nga nagpalagad ko ng gabi. Action Percival Villamor, Nonoy de la Cruz, of course, Action Andy Pensor. Action Alvin Graba, atong piloto sa Patrol 2. News Center Loverboy, Action Marlon Hinovaya. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up, Security Guard Tunog Banwa. Back to back, Security Guard Campaner. With Sir El Radio Tilo sa ato sa nga IT expert. Ingagaw pa si Dondon Cañete Yampo. Transmitter Control Tower, Barangay Troxel sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Kalsama Station Manager, Action Ona Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Yung malagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagsasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.